Eesti, Läti ja Leedu on Euroopa Liidu liikmed. Meie majandus ja rahandus on teiste Euroopa riikidega põimunud. Samas on meie elektrivõrk ikka veel tehniliselt võttes osa Venemaa energiasüsteemist. Ja see on tänases maailmas geopoliitiline risk, kuna otsene sõltuvus idanaabrist annab võimaluse seda meie vastu ära kasutada. Kuna meie elektrisüsteemi sagedusala on Mandri-Euroopas kasutatavast erinev, oleme Euroopa poolt vaadates nagu isoleeritud energiasaar, kus kõige olulisemat parameetrit kontrollib Venemaa. Lisaks poliitilisele riskile pole teada ka Venemaal toodetava elektri jalajälg keskkonnale. Seetõttu on meil plaan liituda Euroopaga ka energeetika vallas. Selleks tugevdavad kolm Balti riiki oma elektrivõrke ja loovad uued ühendused Euroopaga läbi Poola. Kolmes riigis rajatakse üle 500 kilomeetri uusi ning renoveeritakse ligi 800 kilomeetrit olemasolevaid 330 kilovoldi kõrgepingeliine. Lisaks rajatakse 9 sageduse hoidmiseks vajaliku sünkroonkompensaatorit, et olla hiljemalt 2025. aasta lõpus valmis pistikud Euroopa elektrivõrku sisestama. Praegused Narvast Lätti suunduvad kõrgepingeliinid on jõudmas või on juba jõudnud pensioniikka. Need rajati möödunud sajandi 5 ja 60. ning on nüüdseks nii tehniliselt kui moraalselt vananenud. Liinid tuleks renoveerida ka siis, kui meil poleks plaani ühendada oma energiasüsteem Venemast lahti ja liituda Mandri-Euroopa süsteemiga. Uued liinid tulevad ohutumad, vaiksemad ja tänapäevasemad. Ühendudes lahti Venemaast vabastame kokku ligi 400 kilomeetri ulatuses liinitrasse. Muuhulgas puudub vajadus Tartust Petseri suunas mineva ligi 100 kilomeetrise kõrgepingeliini järele. Mastid sellelt liinilt võetakse maha, ala korrastatakse ja selle saab piiranguteta kasutusse võtta, näiteks põllu või metsamaana. Ehitustööde maksumus Eestis on ligi 300 miljonit eurot. Sellest 75% taotleme Euroopa ühendamist toetavast fondist. Ülejäänu on kavas katta ülekoormustulu fondist. Kui me Mandri-Euroopa elektrisüsteemiga ei ühineks, tuleks nende liinide uuendamise kogukulu kinni maksta Eesti tarbijal. Samaaegselt Eestiga tugevdavad elektrivõrke ka Läti ja Leedu. Lisaks rajatakse Leedu ja Poola vaheline merekaabel ja ehitatakse ümber praegune Leedu-Poola maismaühendus, et ühendada Baltimaade elektrivõrk Mandri-Euroopaga 2025. aasta lõpuks. Sellega ühendame end Venemaast lahti ja saame osaks Euroopa ühtsest vereringest. Seejuures paraneb energiajulgeolek. Liinide uuendamine ei tule tarbijataskust. Tugevneb meie majanduse konkurentsivõime. Avanevad uued võimalused meie elektritootjatele ja innovaatiliste teenuste arendajatele. Elektrikeskkonnamõju saab läbipaistvamaks. Võime olla kindlad, et kontroll Eesti elektrisüsteemi üle asub Eestis.